Buah tangan, buah kenonong, tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Luar biasa. Wih, tumbén ngayah ke gumi sugih. Ya, swastiastu, Jero. Iya. Ini kéngkén nih. Tukang sorot yang mengacakkan. Halo, YouTuber semuanya. Iya. Ada yang. Rohan. Uya aja nih lengar. Yang tumbén ngigel ya kéto doang. Aduh. Mabalih nak mabalih. Nah, berkelas-kelas luar biasa nih penontonnya. Ini khusus kamera di betén. Kelas ekonomi duur. Kelas VIP duuran duur. Ini sing ngidang ngayah jujuk. Kija, Pak? Nggih. Alon-alon. Ampun mabekel. Aduh, inggih Ratu Ida Dané titiang sareng sami ngiring cakupang tangané kakalih. Om Swastiastu. Luar biasa ngidang aturang ayah jani mai ke gumi. Itu judul pura nih. Nah, nah, jauh. Tadi sing misi judul lucu nah. Kayak pamflet gedé, Calonarang pasti keren. Judul Calonarang dini sing misi baliho loh. Tapi pura-pura apa kan? Hah? Yéh. Yéh Anakan. Oh, Désa Banjar. Kayu Pulang. Luar biasa, ngidang ngaé apresiasi cara muné, ngidang ngadang Calonarang. Berkat adanya sebuah seniman yang ingin tampil dan memunculkan diri, memberanikan diri, mendukung kreativitas anak muda, terutama di Kayu Pulang, luar biasa. Tunas titiang majeng ring panglingsir makasami mangda tetep didukung, tetep diapresiasi karena niki sangat langka mangkin. Sangkala cara tiang, contoh nih, tiang ngelah panak umur 5 tahun cara jani, sangkala di jumah main HP kan ya. Main HP karena napi bang HP pang sing nyan dia kapisaga melalui karena tiang ampura niki tiang umah tiang di Kebo Iwa di Padang Sambian rurung gedé, jalan gedé, yén pesu ke rurungé melalui kapisaga kéto nyanan kapling montor luungan jumah cing oyong yang kéto. Oh, menjadi jumah main HP kan kayak ini gitu. Curiga tiang karena jani berita sangat menyebar terlalu cepat, makanya sing kebaang main HP jani mabalih TV kan kayak ini. Mabalih film anu apa namanya itu? Oh, kambing di mokoh. Karena tiang, apa namanya itu? Sound the Sheep, Sound the Sheep. Itu hati-hati bagi semeton sareng sami niki, Ida Dané titiang sareng sami sané madué anak alit, hati-hati ketika anak alit nika mabalih film Sound the Sheep di TV, tolong didampingi anak alit nika. Karena film nika hanya mengajarkan tiga buah kata. Ané pertama nika kambing pesu mokoh. Embek. Munyin kambing wajar begitu. Tapi ané sing wajar itu ané ngubuh kambing. Mara tuun di mobil tutup pintu, cek. Dia nak jelema gobané kalau sing mau petan jelema tuh paling demen bebalih, jak panaké jumah sing ngerti banget. Nah, kalau suud jelemané ngubuh kambing, anu ngelah ubuh-ubuhan kuluk. Nah, hanya itu kuluké soléh, tuh stres kuluk itu. Asal liwat bosé, langsung bangun kulukné. Hormat kulukné. Hanya ditu bisa kuluk, bisa hormat cara gitu. Sangkala tiang, bo, karena penasaran ngurin panaké bos keliwat sanja, nu mabalih film gitu kan, kayaknya kaurin ya. Yan bos sanja nih manjus cian, gitu, keketuang yo. Bebalih filmnya sambil mekipokan, embek, gitu, mas. Engkal gedeg basangé. Eh, nanang memunyi lemo, cing memunyi kambing, kéké kena ciné keketuang. Begitu mekipokan. Panak ngomong gitu ngajak ira ramu gedeg basangé. Kéngkén maksud ciné sing bisa memunyi lemo, tok bila mah duur cerita. Eh, ngalang manja suba sanja langsung bangun panak tiang uling di tegakané langsung hormat. Langsung mulai dia. Angkal kanti kerimutan basangné matakon pedajan umahé ka pisaga, "Yan, Yan, kéngkén carané ngurukang panak pang dueg cara panak ciné, Yan?" kéto. "Aluh beli," kéto. "Asukang TK ya, umur 5 tahun asukang TK bisa melajah ya, asukang gén beli, Yan, guruné lah urusané," kéto. Seken bau niki maan tahun ajaran baru kaajak panaké ke sekolah TK kaasukang, "Bu, Bu, tolong urukang panak tiangé pang dueg," kéto. Langsung pelajaran pertama baurin ajak guruné, "Anak kecil yang suka bertanya adalah anak yang pintar," kéto. Ka jumah langsung matakon ajak ka manjus jak méméné, sanjané mara muka baju, muka celana, langsung matakon bareng-bareng manjus jak méméné. "Mémék, Mémék, betén pungsed Mémék itu apa adané, Mék?" kéto. Angkala gét ngelah kurenan dueg bisa ngajin panak. "Ning, pang sing umur 5 tiban ci ba jaruh nyanan di pisaga, né betén pungsed méméné adané Méng Gemrong ning," kéto. Méng Gemrong punya adané. Nah, kalau memang ini itu tiang ajak manjus, mara muka baju, muka celana, "Bapak, Bapak, adi malénan ajak méméké di betén pungsed Bapak itu apa adané?" Kéto. Berpikir ngalih jawaban, aget maan tiang demen lungguh kedis kaurin ya. "Né burung kutilang adané ning," kéto. Tukad bangkiang misi nelik panaké. "Adi burung kutilang orang, Pak?" Berpikir ngalih jawaban, aget maan masih jawaban. Aus suud ngencah kutil-kutilang ya kéto. Pang maan gén jawaban. Tapi sengkala gedé, anak kecil bagaikan kertas putih, apa ja orin jani ket kabendan ingetanga. Né tiang ba contohné ba 3 bulan orin kéto, ternyata nu ingetanga. Nah, kalau ba galah sanja, ba liwat peteng, ba suud manjus, ba suud makan, ba suud melajah, kaurin pules ya. Pules ciné kéto. Jam 1 peteng sing ada luas cara jani, sing ada ngaturang ayah. Kékétang kurenan, "Luh, Luh, benang adi tas né, Mi, pang ada ajak né macanda," kékétang. Mai beli kéto semangat kurenan tiangé. Tiang ba, "Ayo Luh," kékétang jam 1 peteng kalau ajak kurenan tok caktek, tok caktek sedeng ngerentek tiang ajak kurenan tiangé. Magejerané kan kasuré nengeng panak tiangé nelik yo. Tolih tiang. "Apa kan tolih ci?" kékétang. Malaib ke sisi ke natahé. "Tolong, tolong," malingsir di natahé kanti pesu kak nelik bali daja. "Tolong, tolong, apa tolong, tolong, ci keli jani sing lagaé cian. Tolong kak, tolong kak, burung kutilang mapan cangé caplok Méng Gemrong," kéto. Angkala harus hati-hati, ngajin nak cenik nika bagaikan kertas putih, apa ja dagingan kéto kal ingetanga kanti kepidan. Iya. Main nomplok gén ci di Canggu né, gumi seni, gumi sugih, gumi pariwisata. Hei, gamelan misi. Iya. Gamelan, gamelan. Sing apa tabung ngebles pesu sing ngelah gaé jelemané to. Sing ada nak kerauhan sing. Kaki hijau. Kemu. Igel cara ngeri mataluh kéto. Oké. Ih, keted lemu nih. Iya. Apa nenipan adané? Nenipan ni menemine ngelayang kan nenipan, aduh, nenipan, woi. Sing ngejak nenipan. Tulang lindung adané tuh hiasan tuh. Wah, ni nyulang tulang lindung Pekalongan busung itu. Genep rambang, Ci. Gumi sugih di Canggu ngigel modél cara kéto, kondén jeritang suba pesu. Dija ci maan saé, dija ci kal ngaliang saé, dija ci ngidang ngaliang saé gumi, apa adané, San? Apa? Kayu tulang. Ndang ngalih saé pang maan karpet kéné matugel-tugel. Tuh ketarang, ci, ngwalék adané tuh, ngwalék adané tuh. Ngwalék tuh. Gumi sakti dini. Saktiné. Iya, dija ci ngidang ningalek punyan biu mentik di duur papingé. Woi, hébat. Nih, nih, di ngaji, nih, paling soléh nih. Ngadu. Punyan gedang selingkuh ngajak punyan tebu. Woi, hébat. Nu mula gedang sing nekat betén idup yo. Dekorasi ya kan itu. Nyén kedék tuh dadi tuh. Hah? Nyén kedék mulu tuh. Munyin katak tau. Katak dong kang pada girang ya madan lo. Iya, iya. Ungke, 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 oh, ungke, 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 oh. Iya, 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 iya. Melajah biasa ngibur kita mara neket. Kita ci kali dija, San? Eh? Ci kali dija, San? Uling jumah. Uling jumah ya kan? Lambat ci tekan ci mai retona. Nggih. Orin beken majanji jam 7 pangka di Canggu. Di jam 9 mara teka. Oh. Ini jam stres nih. Ciné terlambat teka mai, ci teka ling dija busan. Uling jumah. Umah ci jo. Ujang aku umah ke Canggu. Cang matakon alamat umah cié. Hah? Umah ciné dija? Jumah. Umah cié dini. Jumah. Oh, patuh di jumah. Oke, carané ngurte nih. Kéngkén petakon Paké. Nunas, nunas ica di ajeng béja pang ada nak kerauh nomplok nas itu biin béja pang tetegan bedik mari. Nggih, sampunang nika Ratu Batara sané maling maling. Kondén cang nunas ica. Ajan, maksud cang alamat umah cié, ci lemo ling ija, ci cang ling Padang Sambian, ci ling ija. Kanti terlambat majanji jam 7 ke di Canggu, ci sing teka-teka. Oh. Jam 9 ci mara teka, sebenarnya ci teka ling dija, alamat umah ci takon cang. KTP lah, KTP. Ini lah. KTP. Iya. Tuh, Bo, anu misi adan. Ya. Misi alamat. Nggih. Tuh, Bo. Ya, Bo. Alamat KTP ci tetona. Ya. Ija KTP. Ini ngantos madunya. Ya, antos kéngkén. Antos kéngkén, nih. Ci udah lain. Mending lo KTP di KTP yang di belakang. Cik. Aduh, gue baju. Alamat, Cik. Hah? Alamat. Oh, Padang Sambian, Tabanan. Jam kuda ci majalan uling Tabanan? Oh, sing majalan ngaba motor mai. Ci majalan ning Padang Sambian. Apa dé? Apa dé majalan? Majalan. Sik, ci ngaba motor uling di Tabanan mai? Ngaba motor. Sakti. Oh, sakti nih, kan. Dia ngaba ci motor ci né mai. Oke, oke, lagi. Tegakin aé. Oh, tegakin. Ah. Jadi bang ditegakin kan yang hidupan. Dadi ban kal idup kéné yén sing gas ci. Dadi ban digas yén sing kleték malu pun kéné. Dadi ban kleték kéné yén sing tarik jongkrakné pang ngidang majalan. Oh, dadi ban tarik jongkrakné terus rem kén. Cing, cing. Ulek, ih. Ci lambat tuh kéngkén modélné. Tuh takon cang. Yang sing kan tadi modél kéné kan dia terus. Ada masalah? Ada masalah? Apa masalah cang né? Oh, adi masalah ci, cang takon ci. Mungkin aku nang masalah. Tuh dia terlambat. Oh, udah dia lambat, eh. Yé, maro sabar. Aduh. Ngigel ketelun ngajak jelema kéné, menék darah tingginé né. Unduk terlambat, ci né tuh kéngkén. Nah, kéné ja unduké. Adéng-adéng nak Padé sabar, Padé. Udah kéto carané basang gedeg gén apa mayu. Woi, udah gaya, mayu, woi. Kan berangkat uling jumah, bos subuh jam 6. Begitu jam 6. Jam 6 makin. Né malu uling Tabanan dija né? Penebel. Uling di Penebel kanti ke dini di Canggu 1 jam beket. Kita benar né. Men kéngkén? Jam 6 mah kita berangkat tuh kan malam mah kita gén. Oh, sing berangkat? Mah kita berangkat jam 6 ya suud om, om langsung nepuin Bali United main jam 7 mah balik malu. Aduh. Ini penting ci bola ci nonton jangan orang ayah. Nah, kan mah janji jam 8 ba dini, dini. Jam 7. Jam 7 janji. Au, au. Nah, lambat bin 1 jam kan kéngkén. Au, biasa nih banci nih gitu. Kan suba landak kéto ya suud main Bali United langsung berangkat. Wah! Kéngkén tuh. Ngebut. Sing ngebut bisi kadi nyeréné. Mulai motor itu. Wih, sing kuda sing mulai motor. Besi. Semangat, cang, bersemangat, cang, bersemangat. Kéngkén. Kecepatan nih. Wah, ini 150 per 80. Apa tuh? Tensi tuh. Ini tensi ya. Tensi. Mbok landak kéto. Ngebut, Ci. Mbok misalnya ke di pasar di biring kerikit. Hijau. Oh, benang, benang kangin di Mengwi. Benang kangin di Mengwi. Makan sampi kan di biring-biring kerikit. Apa dah, dah? Makan apa? Biring kerikit. Beringkit. Oh, biring kerikit tuh, Bong. Di beringkit. Biring kerikit, alah. Ih, Bong. Ci, pelih dong. Beringkit. Biring kerikit. Bring. Bring. Kit. Kit. Bringkit. Bringkit. Oh, bodoh, boh. Nah, tekoling kajo busan kan? Begitu. Kecepatan motor. Ini tekoling dijo benah nih, nih. Tekoling kau, tekoling kajo. Sing pamine cang orin ci kan pamit di Mengwi tu benang kau, ke kangin kau dini. Benang kangin. Ceng kangin. Tuh. Atuh. Tuh. Au. Nak kemo, bo. Boleh itu. Engkén tuh megiat gitu. Engkén tuh. Ngebut. Ngebut apa misi megiat gitu? Buat kecepatan sing dingeh masih munyi nih. Oh, mas kebecak nih. Wah, motor kayak supersonic nih. Wush. Sombong kenapa kaget? Awak negak Astrea 800 serem sajan. Begitu? Mulai dari itu, belum nekad di peken samping itu aja, ada motor rame, mulai dari turunin, didurin motor rame nih, ada ku ingkang cicing mungkin dia yo. Tadi tambahan cicing sing ada yang ngalaki. Upo terpaksa cang ngerem, wih, gemeter ngerem, wah, kapuak, gitu, pegat ya. Iya, iya. Ngeliling aja. Hah? Ngeliling aja. Gula, eh? Nyén. Dang. Ci, ngeliling udah kedek. Lo milu masih ketas ke samping ke lingging nih lakon nih. Cicing ketas, ci ngeliling. Lakon nih, kemo lakon ke samping masih. Men ci sing ada kéngkén. Sing untung sing ada kéngkén. Oh, gitu? Mungkin karena kang ngaturang ayah masih bermegah. Suéca sesuuné ci kang ngaturang ayah. Benar. Kan itu lantas duluan. Lantas itu sing kéngkén, kéngkén, takon ning kang kulu. Eh, kula cai, kéngkén, kula cai, ning berang awak-awak, ing ngapri, apa itu berangan iki? Mau jauh kula ya, ai, ai, gitu. Sampai dia pas saya, ai, ai. Ada yang rumah, ada dapat tidak, ai, ai. Hebat di kula, ai. Orang hebat sing, masuk orang. Silih panggul kendang meletakkan nasi ini. Jek aja. Cicing mula munyiné kaing-kaing. Oh, yang meong. Meong gitu ya. Wah. Pernah. Iya. Cuma perasaan tidak bersalah aja, Ci. Apa lantas kéto? Nang ujan sebenarné main ini. Ngayah. Ngayah. Kok kéto kéngkén cara ciné? Hah? Bulung pertama. Biin penéang motoré. Oh, kena ci motor ci? Apa tuh? Bungut, eh. Cang menawan. Anjing, apa yang bungut itu starter, munyi itu. Munyi starter tuh. Tadi patuh ya munyi. Ada, kempes salah motor tuh. Bané kempes tuh. Sing. Ngujang ban kempes motor bangko. Cak, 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 cak. Lu, cak. Wah, ternyata semua tepuk yang ini. Apa tuh? Wah, ye, ni, oh, tepuk, ya, punya. Aduh, sing apa? Aduh, ya, Ratu. Engken. Telah lagi ini. Eh, cing, cing. Né ajak lemo buka tangki lah lagi semonto kéné. Lah, apa? Kemudian misi udeng kéto, kadang saya misi apa karpet naik. Ini tangki ini lah lengis nyepo. Woi, lah. Begitu dijet lah lengis motor sini. Tuh di tangki ya. Eh, Pak, saya nyepo yang lengis telah di ban nih, Pak. Gua bela aja sekampung. Setut bungut nih gitu ya. Sabar. Kayaknya ada batas terakhir. Gua ngitip-ngitip bungut nah bocel di sini. Bon kuan aku yang musuh gua cetuk ya sedil nih sini bocel di sini. Eh, begitu kengken cara anjir betelah lagi semontor. Dandan terpaksa. Uling diberikan nanan nganti kedini. Wah, kan kenyal ya tuh. Uling ijo ci nanan. Ring samping. Ring Pak nandan uling dijo. Yén ada malu kok dari Pak. Ngedang. Ring gori. Joko. Nandan. Eh. Kan? Maksud cangé nganti kedijo. Uling diberikan tuh nandan kedijo ngenandané. Liang lengis. Kan beringkil nih kalau ada boleh. Ngangin lah itu di kapal, kalau jalan ada Pertamina. Sing ada kapal itu tepuk. Eh, Désa Kapal. Oh, ada nak kapal pesiar, nak kau nanti. Désa Kapal tuh, oh, mau lewatin dulu poin rumah sakit. Liang, lengis. Mau pakai dong, beli yang di Pertamina, yang di Jengudang beli. Adi sing. Wes, sing abo. Ih, luas jojo selat désa, selat bumi, nih selat kabupaten, biang ibu bekel, abo ibu, mangga pada mau beli lengis. Oh, ya ingat. Yang merah TV ya, Das? Ingat? Sa? Genggen jalan sini. Oh, dagang lengis ini kan lewatin rumah sakit tuh, di dagang jalan tuh tepuk yang begitu premium gitu, sini gitu. Begitu. Pidana ibu-ibu ada odah-odah di mendagang. Mbak, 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 siapa? Gitu. Ya, ya, Dek, ada apa ya? Gitu. Saya mau lengisnya besi saya boya. Ya, cepat, cepat, Dek, saya mau banten gitu, ibu tuh. Begitu. Ya, ya, Bu, gitu. Berapa, Dek? Cukup satu aja, Bu. Ambil dia botol, buka dia, cek. Apa tuh? Bungut. Eh, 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 Pak, bensin nih. Oh, iya. Bensin nih. Mirip. Percis ando. Begitu, begitu. Baca lam cilik, bol lamnya lagi sekau. Lagi ngupis ya, Ibu, eh. Bayar. Ah, gitu ya. Bayar. Bu, Bu, boleh tanya deh, Bu, Nusa Duanya masih jauh dari sini, gitu. Tadi Nusa Dua di Canggu. Kenapa jauhan, Dek? Oh, masih sekali jauhnya. Ya, ya jauh ya, Bu, ya, jauh. Kan nggak bisa nih 1 liter. Oh, nggak, pasti nggak bisa. Begitu. Tambah lagi ya, Bu, ya, Bu. Oh, oh, ya, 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 ya. Ané besik sih namanya. Satu. Kenapa nih, Bu, nyemak lengis motor? Begitu? Jangan itu pangkang motornya. Nya, hidup, ya. Ngang, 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 gitu ya, ngebut, yang ngapuh, anda boh, yang nyai boh, aduh, aduh, doke, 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 aduh, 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 mau kenyal nih, kena nak kalau, nih, bani, nih, kenyal. Ngemaling ada di situ. Yang demen ngemaling. Ci mengajarkan yang tidak baik tuh. Yang banyak orang tua ngemaling. Gak apa, ada nyembeli lengis, nyemak besik, pakai celep anggo, begitu, ngandangnya ben besik, celep, ibu tuh kalian, Ci. Ngemaling, Ci, tuh. Ini maling. Di depan media, Ci, ngomong gitu, Ci, maling ada itu. Sing maling. Iya, luasang malih adané. Sing. Apa adané? Nganggoh. Nganggoh tuh nak ngorang, nak nganggoh. Wah, oh, yén tumbén-tumbén kok bang nganggoh amat belog dagang tuh. Tuh benar tuh bayar ci. Kéngkén né. Né ngurin main ngigel. Tuh penasaran lengar tuh. Nah, iseng dulu omongan tadi mau nanya, terus pindah ke mana? Juari kan? Bujang sing juari. Nah, ngayah né penabuh ngayah né jak muni né ngayah né. Nah, sing kéngkén, biar sing bang pipis banyak, sing lapis. Adi cang. Biar cang dia. Dua ngaso kan. Waduh. Pinjam kang balik, iya, amin stop, pinjam kang sini kang mana? Nginep di banjir ini, udah sing mulih. Sing biasa nginep. Mengkéngkén carané mulih. Dua ngaso kan kok. Ah, tuh solusi pas tuh. Di ke pasih nya ci ngelor lakon ini. Dong aja anak bena. Oh. Ke pasih seret, buat tepuk ci bias pasih tuh jegas ini motor ci. Us. Bisa di Nusa Dua nang. Banyak urusan kedua. Jadi ci orang ini ngibur, main menghibur ngaji. Ngibur. Ah, ngaturang ayah. Iya. Oh, kenalan lu, ci, kenalan, ci, kenalan, ci. Nggih, nawa duwi linggih Ratu Betara sané malingga-malingga iriki ring pura. Oh, ingat ini. Nggih, Ratu Betara sané malingga-malingga ring pura Yéh Anakan. Nah, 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 nah. Yang mangkin memperkenalkan diri adan titiang oleh Buda Jambul sané mangkin jagi pacang ngaturang ngayah masalah taler titiang mangkin ngaturang begendingan sareng tekan gong sareng sami mantul. Habis kan gong aja, Ci. Jaya keselamatan kerahayu areng. Ngomong tuh udah sambung sama kejang. Eh, mendak kéngkén ya, kakak kuku. Udah tak munyi alam, udah tak boleh gitu. Oh, demen ya. Nah. Adi nah. Magending. Nih. Oke, acara ada penabuh. Mungkin yang sedang minum, jangan minum dulu. Mengambil dulu sebentar aja. Apa aja boleh diketik ya, yang penting nyambung. Ya. Ting, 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 ting. Oi, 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 oi. Ci, ci, pelih. Yén dadi tebidat dang paluan, ini kepaluan. Ini mara ya banyol ini penabuh, eh. Sing maksudnya, Ci, bener nggak ngurin penabuh tepak gamelannya gitu. Ci, teng, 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 ci, ci, milu penabuh, eh. Eh, penabuh. Ikan modelnya tuh, kira-kira tuh, ikan tuh. Yang di banyu ngopong, bin pelih yang itu. Tepak gamelannya jero penabuh sareng sami gitu, Bang, lagi. Jero tepak. Apa nih? Penabuh nih, kan. Apa sih, banci ngomong? Gamelannya tepak. Wah, mati ya, mak, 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 mak. Ini dapat benar, geng. Eh, gending angin bancine punya 2 tahun pada doang-doang nih. Aduh, demen naten tiang medani. Ini jani tiang dadi bondres Bali. Bondres Bali. Bondres Bali, ané ngajegang seni. Ngajegang seni. Kau beri ini beri dadane sami. Adan titiang golek di jambel. Di jambel. Kendang pokat di malu mimiti jambel. Sikap kloset. Oh. Apa nanti? Coba. Mencantik yang main aja yang layak. Orang lah. Eh, Mone saksi nih, Mone saksi. Coba ci melali ke kamar mandi, boleh ada sikap kloset itu mau jujuk persis kene. Benar, Sing? Eh. Nah, makasih lah. Adi makasih. Bas cukup cambusan makita ngencah paling jangan lih kena ngencah dia bakat tomplok gén kéné apa dan ke pintu gerbang ke dibuka cang mangkul. Ada kelebihan menang ternyata ada kamar mandi luwung no. Ada kamar mandi luwung. Bersih. Wah. Kena tiang ngejat dinak mani gaul. Sok gaul. Anak orang. Jangan cine cara bikul. Si beluwung kan jeneng kiai. Wah, iya coba aja. Seret. Oh. Nah. Cis bikul. Apa saja bikul? Apa tadi nih ciri-ciri ini beda nyinyi. Oh ame ame belalang kupu-kupu nepukin anak rame dia ngedot milu-milu. Woi, buah semangka buah puluhan. Buah puluhan. Beli dulang di papan kayu. Artiné. Marilah kita tingkatkan persatuan. Pangéngkén. Kayu dulang hidupnya kan semakin maju. Ulang, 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 ulang. Apa tuh? Ada di sini? Buah semangka, buah buluan. Buah buluan. Meli dulang di Pekan Bayu. Artiné. Marilah kita tingkatkan persatuan. Pangéngkén. Banyak kayu dulang hidupnya kan semakin maju. Oh, gitu. Lanjut nah. Satu tambah satu sama dengan dua. Kita bersatu hidup ini kan bahagia. Dua tambah dua sama dengan empat. Kalau sudah bahagia hidup ini pasti hebat. Empat tambah empat sama dengan delapan. Sudah sehat, hidup pun pasti mapan. Delapan tambah delapan sama dengan 16. Artinya nih. Kalau sudah mapan, otak pun jadi borak. 16 tambah 16 sama dengan 32. Cocok ini yang ndak mutung. Kéné. Di bos aluh diundang terus tambah-tambahan. Ni belah nah, berpikir latihan. Lagu sing kelagak apa sih? Memang tinggal bisa lagu. Iya, ngayah sebagai pragina harus menampilkan apa kebisaannya. Bisa. Iya, niki cerita déwék tiangé ngalih gaé di kalangané. Dadi pragina ngindengin kadung. Kemu mai tiang ngalih sesari. Uli semeng kanti ka sanja. Uling peteng nganti kasemengan. Ah. Praginané jani tusing cara, praginané pidan. Suba liu buin makajaan. Ané jani tiang liu saingan. Unduk ida déwék titiang. Ané jani lakar katuturan. Dadi pragina aja harus dua magetek. Sambelan misi sulit. Dadi pragina drama harus dua etik. Engkat buin ngeling. Dadi pragina topéng, pakaian tebel-tebel. Ibu mani misi tebel. Dadi pragina bondrés, jenengné meréngés. Temené baju kupares. Hari libur muridé sing masuk. Aduh lacur tiang kapan maan susu. Hari libur muridé pada ka pura. Tiang menang libur. Tiang nunas sinampura. Nggih. Ngajak. Nggih. Ya, lakukannya. Apa tuh? Kamu ngajak, kamu segitu satu. Aduh, sing lagu asliné tuh. Itu lakon tuh. Ngajak tamu Jepang, bejalané pékang. Iya, iya. Bandung jenengné luung-luung. Ané ngonyang demen melalung. Kétoang, Ci, kétoang. Apané pelih menurut Ci, melalung, melalung. Melalung apa tuh melalung? Apa melalung? Melalung dasar kata antuk melah lalu yén sing ada reraman ci melalung, sing ada ci dini ninggal dami. Ini goban ini. Ini kan gua menggambar jadi ulang engkén. Ulang engkén. Keneh melah lan luung aturang ayah, jadi sesuunan sané malinggih-linggih riki. Begitu? Itu, Bang. Ah, kalau gumi jadi dini di Mengwi Grubug sangkan apa? Apa? Wah, Grubug guminé jani ulian i Balian Batur. Balian Batur? Ngéka daya ngamusuang panugrahan pangeliakan Grubug gumi. Oh, gitu. Oh. Mana nih jani? Itu sebenarnya nak éka daya pang nyak Mengwi jak Klungkung pang nyak mabesikan. Pang nyak bersatu. Mena. Oh. Sangkala ci harus hati-hati. Nak koné jani misi celuluk. Sing nyetel né. Ibi agak latihan sing teka. Misi celuluk, nanggung, nanggung, nanggung. Aku baru landung. Sing celuluk. Nangkur, nangkur itu kan namanya. Nah, kayaknya kebiasaan, nah. Ini langsung bunyi yang ngambil. Ini kayu misi celuluk apa sing? Wéh, kéngkén sibuk nih. Bapak, bapak, mendak, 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 mendak ke semua. Ini sama takon. Celuluk ngalih nasibé guling di Tanah Lot. Kok itu tegaan ya ibu, ya? Kemudian? Monjongan pesan celuluk. Adi halo, halo. Mata secel. Yang kéweh nih, Bo, mula kéweh hidup jani. Oh. Kéweh alih luung lah alih. Nyecek? Celuluk beli nasi. Centun. Ini pang ten ada. Polres ngadiang celuluk pesu. Halo. Hei. Celuluk lagi di mana? Ya, sudah naik taksi ya? Ya, ya, saya sudah ngantor. Saya sudah ngantor. Ya, ada celuluk. Misi kuning ada satu ini. Nggih, celuluk, sampun rawuh. Nggih, ini celuluk. Wah, cekan nih, misi, yo. Sing, coba negak aja dua bareng-bareng gitu. Percis sih. Apaan sih mau kutang lu? BH. Ya, saluk lu BH-mu. Ai, tunggang itu. Hah? Ajak timpal, cah, lain dia gitu. Oh, iya, dia timpal dulu, cang, ngomong. Ini dia juga tekan. Eh, lu. Eh. Kedék, serem né, kedék. Wah, liu aja. Apa tuh? Dogah mara nanem tuh. Kita mengecot dulu apa yang kene? Oh, mai ori mai. Yo. Mai dini. Pak, tulung dong dong nih, Pak. Ih, kamu tuh aluh udang kok. Ayo, ayo, ayo. Depak ci, depak ci. Nah, biasanya. Kan, kakak gending mungkin dulu, nah. Ah, nah. Ku pandang kamu lebih dekat, kok lebih wow. Paras wajahmu dengan senyum yang mempesona. Gigimu maju dengan gigin putih apa merek Pepsodent tu. Ada merek gigi, ada merek Pepsodent jeneng ci. Nah, takon dia. Eh, celuluk, ajak dua. Cang matakon, eh, mai, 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 itu, ini lah kok. Panggalan, panggalan, panggalan. Mai, udah mokap, mokap gitu. Iya. Ada, Mas, Pak, ada, Mas, Pak. Siapakah namamu? Sing. Eh, tawang ada nih. Ayo, ayo, ayo. Ini nah, ada nih. Sing, nang, eh, lu, lu, nih, eh, lu, ini. Di kanan, di kanan. Nah, ayo, ayo. Pak, muka, nah. Ngap nih, boken. Tawang, Jang. Cantik ya, sing pas ya kapal. Eh, celuluk, ada di takon kan sih, nih. Takon serius nih lah. Adi patuh nyak lengar ci jak Agus tadi. Cuman beda, ini ci lengar magambahan. Ngomong, Nek. Sing ngerti bahasa wali wae, besem wit Agus. Bahasa apa tuh? Apa tuh? Oh, apa itu tadi? Tidak, tidak ikut yang apa? Ada lau. Tadi ada lau. Waduh, dek. Nenek takon. Oh, wih. Eh, coba, coba, Ci, berelon itu bensin. Eh, coba, coba. Saya muruk, muruk kan mengaris saya. Coba. Maju kan? Iya, ya. Oh. Dia ngerti apa? Iya, iya, gigi cekap tuh. Tuh, tuh. Si cantik ya, Kang. Pastikan, lenjang kanan, gerak. Kalau gerak, ibu sing ngerti nih. Nah, celuluk sing masuk nih. Ada di kanan, ada di sini, lenjang kanan, oh. Si bener, ngajak dua kayak gini. Mungkin kenang kalau ini. Ulo nah, iya. Kan burung kan begitu. Tes, tes, tes. Sebenarnya, celuluk. Bisa ngigel? Igelnya. Hanya Brahmana. Apa yang punya Brahmana, Dok? Saja, rejang renteng. Kalau rejang renteng, dia tuh gede-gede itu. Ah. Ini, kembali. Kalau yang ayah ngigel, pakai celuluk. Ini pangman ayah di mulut. Sik. Nah, tuh, tuh. Cang mara sadar, kenapa celuluk nenek selalu nyangklek di bujur itu? Ternyata sing ked kamen dia di belakang, Ci. Ada ciri sikon, Ci kena Ci ngelekas di celuluk mana di pojok. Eh, ayo nak malu, nyonyoan Ci ke bensin. Oh, nih. Keren celuluk ini. Eh, celuluk ini masih ya. Yuk. Nya. Ayo, Dik, lawan. Adi paok sing kena, oh. Sakti celuluk. Delay si Amir nih. Nah, senjata juang paling melah ini. Melah ya, melah. melapor jani. Iya, melapor ke puri. Nya. Nya. Eh, culuk. Yén saja ci wanén ngoyong dini. Tulung, tulung, tulung. Cangkem lain. Nya. Ini durus-durus dulu. Inggih, titiang. Sayuwakti pisan, doh, jeg wis kéné bo becek magenep suba adané dini.